Virtuaaltuuriga teed sina oma kliendielu lihtsamaks. Virtuaaltuuriga tutvustad oma hotelli, kinnisvara, restorani, peokohta, igasugust äri stiilselt ja lihtsalt. Mobiilis, arvutis ja ka virtuaalreaalsuses. Ole teistest ees skydata.ee. Nii, head võistlejad, kuna siis soojendus on toimunud meil maneežis, siis on kohtunike poolt vastu võetud otsus, et te saate teha ühe eelhüppe, mis on siis tähistatud tähega B ja hüppate siis kohtunike maja poolt nii öelda maneesi poole. Et jälgige siis kindlasti lippe. Ongi platsil siis meil juba esimene startija, Merlin Erm, hobusel Rafina.
täna me siis ratsaniku Merilin Erm, kes läbis siis ajaga 22.60 ja sai siis 4 karistuspunkti. Järgmisena palume siis starti Johanna Mirel Tamm ja tuleb väljakule ka Laura Teniste hobusel Paiba. Palume starti siis Laura Teniste ja valmis paneb Marleen Tiirik. Palume starti Marleen Tiirik ja valmis paneb Lee Saarepera ja 6 karistuspunkti, sellest 2 ületatud normi aja eest. Go for miles and miles.
ja palume starti Lee Saarepera ja valmis pane panette Eiland. Saame öelda ka Laura Teniste tulemuse, puhas sõit ja aeg 27.69. Teilan tobusega Tembu ja valmis paneb Carmen Triisa. Palume starti siis Carmen Triisa ja valmis paneb siis Annika Absaloon. Lee Saarepera puhas sõit ja tulemus 25.53.
starti palume siis järgmise ratsaniku Annika Absalon ja valmis paneb Andreas Pernits. Karmen Triisa, puhas sõit 22.52. Isa asus hetkel võistlust juhtima. Starti siis Andreas Pernits hobusega Error ja valmis paneb Aireen Linda Ernits ja Annika ja tulemuseks on siis 19.50 puhas sõit. Kel juhivad võistlust. Palume starti siis Airen Linda Ernits, valmis paneb Karmen Palm ja Andreas Pernits ja Errori tulemus 26.57.
Järgmisena ootame starti siis Karmen Palm hobusega Vivaldi ja valmis paneva teele Maria Rosenberg ja Anser. Ja Aireen Linda Ernitse ja Proud Boy tulemus on 24.32. Vabandust, 24.37. Suured tänud, Karmen Palm ja Vivaldi. Starti ootame siis Adele Maria Rosenberg ja Anser ja valmis paneb Hanna-Mari Päären hobusega Ruuben. Ja Karmeni tulemus 24.34. Ja vigadeta sõit. Palume starti Hanna-Mari Päären hobusega Ruuben ja valmis paneb Nette-Liis Kapral hobusega McGood Boy. Ja Adele ja Anseri tulemus 20.65, puhas sõit.
palume starti Nete-Liis Kapral, hobuselme Good Boy ja valmis paneb Ralf Ellermann hobusega Dante. Ja Hanna-Mari Päären sai siis 6 karistuspunkti ja aeg, millest 2 ületatud aja eest ja aeg on 46.81. Ratsanik Nete-Liis Kapral ja hobune Good Boy langesid välja 2 tõrke tõttu. Järgmisena ootame starti siis Ralf Ellermann hobusel Dante ja valmis paneb Reili Aru hobusega Roos. Suured tänud Ralf Ellermanni ja Dante. Järgmisena startib siis Reili Aru hobusega Roos ja valmis paneb Avelis Kase hobusega Naara. Ja Ralf Ellermann tulemus puhas sõit 22.75.
Palume siis starti järgmise võistluspaari Avelis Kase hobusega Naara ja valmis paneb Merilis Merevits hobusega Rahvina. Ja Reili Aru puhas sõit tulemusega 25.82. Me starti siis järgmise võistluspaari Merilis Merevits hobusega Rahvina ja valmis paneb Merlin Erm hobusega Raviola. Ja Avelis Kase sai siis 4 karistuspunkti esimeses faasis. Järgmisena ootame siis starti Merilin Erm hobusel Raviola ja paneb valmis Johanna Mirel Tamm ja Filip Petti. Ja Merilis Merevits ja Rafina aeg 26.15, vigadeta sõit.
ootame siis starti järgmisvõistlus. Uspaari Johanna Mirel Tamm ja Filip Petti ning valmis paneb siis meie viimane võistleja Laura Teniste hobusega Riisikas. Nii, ja järgmisena palume siis starti viimase võistluspaari Laura Teniste ja Riisikas ja esialõpetanud Johanna Mirel Tamm ja Filip Petti, puhas sõit, aeg 33.19. Nii, täname siis meie viimast võistluspaari Laura Teniste ja Riisikas, kes siis sõitsid puhtalt ja ajaga 26.19. Nüüd läheb natuke aega, kuni me paneme siis kokku pinge järjekorra ja kutsume siis... Ja ootame siis
Irene ja Proud Boy, Carmen ja Vivaldi, Ralf ja Dante, Carmen ja Golden Dancer, Adela ja Anser ja Annika ja Lauki Nuke. Nii, meie kuus parimat on siis autasustamiseks valmis, nendest neli on siis hobustega ja kaks on ratsanikud. Ja alustame siis avatud klassi kahefaasilise takistussõidu kuni 70 sentimeetrit autasustamist. Kuuenda koha pälvisid siis Irene Linda Ernits, hobusega Proud Boy, kelle aeg oli 40.37. Viiendale kohale tulid Carmen Palm ja Vivaldi ajaga 24.34. Ja neljandale kohale sõitis hobusega Dante ennast Ralf Ellermann ajaga 22.75. Carmen Triisa ja hobune Golden Dancer saavutasid kolmanda koha ajaga 22.57. Teise koha saavutasid Adele Maria Rosenberg ja hobune Anser tulemusega 20.65. Ja meil on au välja kuulutada siis esimene koht, mille pälvisid Annika Absalon ja hobune Lauki Nuke tulemusega 19.50. Veel kord palju õnne siis kõigile ratsanikele ja hobustele ja palume nüüd võtta kenasti kokku ühise pildi jaoks. Ja traditsioonide kohaselt siis antud sõidu võitja, ehk siis Annika Absalon ja hobune Lauki Nuke viivad.